Belum main besi masih. Barong paling juara, Eagle. Bukan barong. Roy, enggal bang cune. Lebih bang. Lebih. Sing. Sing ada selam, oh, mai yo. Udah mengkeb, duit tuh. Sing selam, Pak. Sing selam, Pak. Nah, satu nih. Oh, gitu loh. Oh, penuh warung. Oh, gedé nih, ah. Gedé nih, ah. Ngawangkang Sulastri Brata Bagas Sami, krama wargi, para pamajat Bagas Sami, sané dahat kusumayang titiang, sakémawan Bagas Sami, angga prajuru adat, sané wénten ring sajebag Désa Bebalang Bangli, sané galah mangkin sampun ngranjing ring bagia mandala, Pura Tri Kahyangan Cadas Mandala Upacara Pradesa Sodang. Karya Musabah Pura Tri Kahyangan Jagat Mandala Upacara, Pinaka Subakti Iraga Semarang Sami, Rajaning Sesuunan, sané wénten iriki, inggih Ida Batara Batari Sesuunan, Ida Batari Déwi Danu Pametasnyané, ring Pura Tri Kahyangan Jagat Bumi. Mangkin sareng Raja Purana Pura Tri Kahyangan Jagat Gunung Danu Batur, sané nyidayang. Mangga. Ayo, sira lupa. Monas mataring kulegadu. Oh, aku ari manira ngertaning ing bani kata. Bisa mirip, ya gitu. Para penyangga, ngelingang ring para pesayangan lan tapekan-tapekan di Menara. Durus dumun ring para penyangga, sareng bekas krama banjar Pembalang, mangda kalesuan, pesayangan di Menara utawi para tapekan-tapekan di Menara. Ring sampun rauh ring tanda transaksi ring Menara. Mangda prasida Menara jagi katuran ayaban. Ida sesuunan sareng sami kemedon. Manya Ida, Ida sesuunan Dalem Senapati taden manya Ida. Ngayah, ngayah, ngayah Ida, ngayah Ida, ngayah Ida, dini di natar Ida Ulun Danu. Ulun Danu, Ulun Danu ngayah. Ampun, ampun. Nggih, ampun, ampun. Tunasang langsung. Palungguh Ida sesuunan Sri Ayu Mas Alit malinggih, malinggih, malinggih Ida sesuunan Sri Ayu Mas Alit malinggih katuran ayapan iriki ring Pura Ulun Danu. Baca. Sedurung sami, Doni Eri ini kenal, apa aturan mriki ten kayun, selama itu jadi orang, itu langsung live, langsung live. Kan, tapi betul. Artinya yang penting Riko panggil gendangnya apa? Riko apa namanya? Bayang. Apa namanya? Aturannya apa namanya? Kalau jebos kan kan mau gitu. Iya, iya. Apa gendangnya? Langsung live, langsung live. Ampunan sih, ya. Cek satu. Wénten pangiring Ida Betara saking Bebalang. Kadi punika, maksud titiang ida sareng sami, santukan kadi sapuniki kawéntenan. Kaping ajeng titiang surep nunas ampura minab panyanggra kasuguh ler genah kadi sapuniki kawéntenannyané. Lagi kadi punika, slamet maksud titiang ring manggala adat saking Bebalang, taler pangiring sareng sami, sané sampun wénten mriki ring genah parkir duéné ring pura. Dumugi sangkaning mawit subakti ring Ida Betara Sakti Ulun Danu, naler titiang sing sinunggil para cakra karya duéné niki ring pura Ulun Danu, nglaksanaken. Wayah pisan titiang matang atur suksma, ngiring bayang sareng punapi-punapi sané gumanti iraga laksanayang niki, mangda nganutin sané sampun kasungkemin antuk pangungsi titiang niki naler saking manggala ring Désa Bebalang. Inggih kadi punika, nénten makta titiang ring para ibu sareng sami. Titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Pi. Aman, aman. Oh, nika mati sikit. Puting lara. Dén sétan tan ana purun, paneluhan tan ana wani. Wah, pangawih Allah. Raksa, sing ja teka amat-amat. Liang paidepan déwéké lamunan jani sih. Napi té sané makawinan? Apa sané makada? Sesukat i déwék mamarekan iriki adané ring swarga loka ngiring. Sugra pangampek mangda nénten keni Cakra Birawa antuk Ida Hyang Betara Iswara. Tekaning teka sakadi rwa binédané sing dadi pasahan. Amongkén ja liangé matimpal masih sebet. Ané ngranang sebet kénkén. Ngelah adi madan I Ketut Kartala sing taén nawang ngemalunin ajak nyemak gaé. Pragat madorinin duén. Yén aliang contoh dini asananga di Songan sing ada ceradin tiang. Yén aji goba bagus. Kala menjeg mayusé beten perah gitu. Dédé gudiang raga ngemel-mel padidian dini. Paling melah kaukin ia jani. Pang ada ajak dini apa congas sebangai pragina tumben. Sing taén nawang kalangan lak atiné untung sing kenal dini ajak anak uli Songan. Ben ageté metapel. Sing kena udah ngingetin goboré gitu. Tut. Tut. Ketut Kartala bagus adén beli cai. Maksud déwék cang beli. Pesuang iban cai dé, Tut. Pesu cang jani kéto. Pesu gumi betengainé. Ija luungné pesuang cang né beli. Oh, maksud ci kénkén né. Yén anaké pesu sinah ya ke sisi. Yén macelep sinah ya ke tengah. Yén macebur tuun, yén maancokan menék. Oh, kéto. Oh. Suang iban sini. Titiban laksana. Itu, bro, ayo kamu. Jag ragasan, bro. Mapanganjang hidup suci. Nah, kéto suba cot misi cara isian gending cainé. Yén suba hidup cainé suci, tulus ikhlas ngaturang ayah majeng Ida Betara sinah rahayu katepuk cai kelawan beli. Bener saja tuh beli. Mangdané apang sida Lautang, Tut, ya berasa. Nah. Kabisané bakal urip. Sing suud-suud cai kelawan beli kal melajahang déwék, Tut. Sawiréh ilmu pengetahuan itu anak pekeleng cai sekayang-kayang kanti cai mati. Kénkén, Tut. Wiadin mangalih kanti. Nah, apa suba tetujon cainé kelawan beli, Jon? Mai ngaturang ayah kelawan kramané di Bebalang, pang pakilitan kantiné kayang riwekas mangda melah. Rahayu, kamungkur wekas gitu. Kéto laksanang nané patut. Nah, to suba laksanané kéto mamadan patut, Dot. Wah, bén ngigel, bén ngigel. Nah, itu pang saru congahé, Dot. Nah, gitu, wah. Aduh. Apa paling ada ci? Nah. Bok apa, Beli? Bok adi sing bok apa? Dengengang maca naké. Sebenarné cang nak uwon san bayun cai né, Beli. Uwon kéngkén? Batuk pilek cang seret bayun cai cara jani. Tapi cang subakti masih ngaturang ayah sing kéto. Wah, aduh pedot sané uratiang beli. Yén ba sangkaning cai tulus, walaupun cai tunan bén bedek ajak beli, tapi tulus ikhlas cai ngaturang ayah kén Ida sesuunan sih. Beneh munyin di. Cék, kéké beli nanya. Kéngkén cai wak cerikan nyalip. Wak cerikan dori laku. Oh. Sing dadi cai ngemalu-ngemaluné nak kelekan. Bané dingin énggalang dék majalan beli bangetan gitu. Apa beli sing ngedor ja beli kala-kala sing ulian dingin ngedor beli né. Men apa mawinan beli ngedor cara janiné? Ulian beli nervous tuh. Patuh nyén to beli. Lén jak saru deng dinginé ajaka jejohé ngilin aran kalangan ini. Apalagi pragina tumbén juk-jukan kéné. Ulah ngeblésang gitu artinya. Pang kuala pesu kan munyiné gar-gar kéné bedemen atiné. Diason sing ada nak kedék. Mencari icangé, Bu. Seret kéné munyin icangé beli kanggoang icang jauh amonian. Nah, raga dini ajak dua adané dot manyama adung. Jumah manyama. Sing, mamusuh. Oh, sing. Iraga dapat rubah mantukas né adané dot. Bener. Bisa koné cai abedik ngebidang lima, ngaturang ayah cai ngigel ajak beli. Bener. Ida dané ané tiosan, ngaturang ayah mabalé cai ajak beli. Nunas ica titiang ida dané sareng sami. Wah, adi sing ada nak kedék, tepuk tangan tunas titiang. Oh, kénten nak tiang nak dumen nawang igel panganggo nyilih niki to. Ulian subakti titiangé jagi ngaturang ayah. Bener saja to beli, yén sing mula sangkaning kenehé pang dot nawang, pang dot bisa kita sing apa dadi pelajaran sing itu beli. Yén sing ulian iraga nyak pengalaman adalah guru sing gitu beli. Wah, bener. Jani apa kalau orang cai jani sun, ini? Sun, sun, ngurtu mundur beli, pancing. Anu, pancing kasep nih. Oh, sun gitu. Oh, nah, dadi masih dadi beli sing lah kerakah masih ba ida dané nih. Sing ada anak ijo. Oh, kloter kedua calonarangé nak bengantosang di jeroan. Ada calonarang punya? Aduh, pai gemo limpah lo jinawi dini di Songan pang dawang beli. Woi, jaga atur-aturané jaga uli jaidah, Dot. Oh, mara rejang rerentengan apa? Wah, rejangé gendingané luang sana. Woi, gedé-gedé baé no. Rejangé moglong-moglong, ajitné gedé-gedé. Asam urat gitu ini. Bicara urat tadi. Nah, bener tuh beli. Jani lautang tangkilin ida beli. Wah, bener cara satuan sini, Dut. Ratu singgih pakulun Hyang Betara. Durus mangkin Iratu medal santukan Sang Hyang Baskara Dipati sampun rajeg. Ini kan, Dut, majalan dulu, Dut. Majalan dulu, Dut. Kon lén siap lah nih. Oh, celemik terbang beli nih, beli ngapa celemik nih, cang nyencang seret. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Bo suud majalan né. Bo pesu peluk né. Bo nyak ilang lek atiné né. Kedék nah. Bo nyak ilang lek atiné né. Aduh. Oh, Rujia. Hyang Iswara kaya ngandika. Inggih durus-durus I Ratu medal sakadi mangkin santukan titiang sareng adin titiang sampun pedek iriki Cangkil. Jarakanku makaruang sanak. Inggih titiang. Ai wetu naning pariatna. Titiang nénten jejagi lempas jagi nangkilin cingé Betara iriki. Durus mamargi. Angepé ri lampah sira Hyang Iswara kaya mangké. Oh, inggih durus, I Ratu Singgih Betara. Oh, ri wicil sira. Rang Iswara. Kéngkén asané, Cut. Yén suba bawa pragayan déwa, medal jeg lén kliah guminé, Tut. Ci. Juara. Oh, inggih titiang, Ratu Betara. Ya, Dudlang. Sapa mijilan sira Hyang Iswara kaya mangké? Wah, mun beli, Dut. Jeg bagus itu, Dut. Bener. Inggih durus ya, tuh. Ari wesang rangsuk mari kanang busana. Risampuné Ratu Singgih Betara ngrangsukang ikang raja busana. Wah, bener. Wah, inggih, sapunapi? Wah! Oh, ini dia. Yan tuanta lungguh mari kanang segara. Oh, iya, rerehang titiang irika ring tengahing segara sapunika. Mabener. Oh, inggih. Kang kadiang apa katon tuanta? Yén rerehang titiang irika ring tengahing segara, Palungguh Singgih Betara, tan winaya sakadi Sang Hyang Baruna, Palungguh Ratu. Ayo, kinganing kamuji-muji. Aluh Ratu, titiang nénten purun mamuji-muji, Ratu. Dut, sayagang iban cainé, Dut. Aturang ayah. Huh! Yan tuanta, alungguh mari kanang catus pada. Mabener. Kang kadiang apa katon tuanta? Catur buka Palungguh Ratu. Heng. Heng. Bagus. Cing. Bagus. Apa ké? Cing. Oh, ini di tiang jagi dini kok. Cing. Cing. Wana sira ratu, aduh, Rengon. Sang Prabu nyelantara iriki ring swarga, ingar bayang titiang palungguh cokor i ratu. Mawi makejeran. Swarga lokané neked ditu kadi Praja Unala, Dot. Wah. Oh, semaning ananta kabéh. Lugrayang titiang singgih Betara. Dados prayakata jag matiosan tatemu wedanan i ratu kata mangkin. Napi té sané mahawinan sungsut ikang manah cokor i Betara sané mangkin. Rengokna pakon tuanta. Apa marmitan nian tuanta mijil kaya mangké? Lugrayang titiang ngoja, Ratu. Nah, paman, paman parekan gelah ajak dadua. Sapamedalan gelahé jani dini ring swarga loka, ada ané lakar saratang gelah. Ayo durusang. Apa nana paiketan Hyang Betara Siwa katekaning sira Déwi Uma? Mapan ada ditu paiketan Betara Siwa kalawaning Déwi Uma. Tedun marikanang mercapada di dunia nyata. Windu awindu rasa marikanang catuspata. Oh, minab Betara Siwa kangen niki sareng rabin Idané. Dadi rugi kanang jagat. Jeg sapamedalan tedun Ida Betara Siwa kalawanan Betari Uma ka mercapada. Aduh, sané mawinan wuku winecut di mercapada, neked dini kadi swarga. Carakanku makaruang sanak. Oh, inggih titiang singgih Betara. Kénak pada kawingking. Tut urip lawas sira tuanta kaya mangké. Oh, inggih titiang jagi ngiringang. Jumujuk marikanang praja Manala. Oh, inggih Ratu, durusang mamargi. Malonan Ratu mamargi. Oh, pejalané. Don rerenon nuju. Wah, apa tuh nih, Jot? Apa nih, Jot? Kosong tapi kandang sira. Hyang Betara Iswara Wangan Palungguh Cokor I Ratu. Bawa wibawa Wangan Palungguh Cokor I Ratu. Eh, Ki Dalang Kangkung kaingan ika. Lugra titiang oja Ratu. Bapa, bapa Dalang Kangkung I Déwa. Adi jeg I Déwa wanén-wanén nyegat pamargin Ida Hyang Betarané jagi lunga ka Praja Manala. Satu, satu. Pasang tapé, pasang tapé, titiang pidalang kakung. Menawa akéh linyok pamargin titiang, purun titiang ngadang pamargin Palungguh Paduka Betara. Napi té mawinan? Apa sané mawinan kénten Ki Dalang Kangkung? Oh. Lan napi durus? Oh, duaning pamkam Sang Hyang Panca Déwata iriki ring swarga. Kerug ikanang jagat raya. Tawang ki. Nggih, sapunapi? Kéné, Bu. Betara nyang undang. Oh, pelih ngundang Betara né. Men apa undang? Betara apa undang pang polih sinar suci. Betara tedun ka mercapada, watemu rasmén ring rabi. Anak kangen nika. Metu ikanang kala ludra, rug ikanang jagat raya. Menadi Panca Maha Buta nika. Oh. Mangkin Ratu kautus dening sira Sang Hyang Panca Déwata. Déwata Nawa Sanga sing idang ban ngurusang. Kalingan bapa. Tangkal jani ada panemayan Ida Betara tiga tedun ka mercapada. Brahma, Wisnu kalawaning Iswara. Mangda tedun mangkin Ida Betara Tri Samaya niki kénten Ki Dalang. Tedun ka mercapada. Aduh, Paduka Betara Iswara, ampura dahat, ampura dahat. Titiang Ki Dalang Kangkung. Sadina mangkin Ratu. Jungjuk marekanang praja Manala. Titiang Ki Dalang Kangkung warih Betara Brahma, sida pacang ngiring Ratu tedun marekanang jagat raya. Wah, Bu, oh iya titiang. Apa kami? Oh iya Ratu. Wantian pamijilan sira Betara Iswara. Ya, ya dia. Ci. Aduh, genyong bumi. Hah? Genyong. Om Brahmana Karam. Mangkin malon ada inggih kokon Ratu. Minab puniki pinaka bagawantaning swarga, lho. Apa ya pelih bapané? Waduh. Ngawas-awas sira. Sang Hyang Narada katekaning kayun. Nih, beneh. Ramia maring kanang paseban. Laya dwipa prayata ring satwiku wirya. Waduh! Katon puas sira Dalang Kangkung nurut alihan kaya mangké. Inggih, patut titiang Dalang Kangkung pedek iriki pacang ngiring Sang Hyang Iswara tumedun marikanang praja Manala. Sang Hyang Narada taja lawan kita. Paran sua raja karyanta nimindan kita praptaning swarga. Duh, mamit. Mamitang lugra titiang Ratu. Lamah kala titiang tan kadang sot-sot upadrawa. Iratu pinaka Bagawanta iriki ring swarga. Titiang ngiring Ratu Paduka Batara Iswara pacang tedun mrika ka Praja Manala. Sang Hyang Narada kayun. Guru, Déwa Sang Hyang Iswara Purwa. Paran suha raja karya nyumitadian kita. Tedun nanging kenang mercapada. Ah, walahan, walahan. Awan sida Sang Hyang Raja. Mangkin Ratu matur ring Ida Batara Sang Hyang Narada. Tetujon Ratuné napi ka mercapada? Bener, bener, luwih kenang sasaran. Paran suha raja karya. Nimitanian tedun maning kadang mercapada. Walahan lawan sida Sang Hyang Narada. Ratu, benu anggan palungguh cokor Ratu ring titiang, ring Ida Sang Hyang Iswara. Iya, nimitanian. Sira Sang Hyang Narada tanya lawan kita. Lama kade paweruh sira Sang Hyang Narada. Mamitang nugraha titiang. Yén asapunika pitaken palungguh Ratu ring sikian titiang. Nah, bener. Iratu nénten pawikan indik daging jagaté iriki ring Medal Mulan. Iratu becik-becik ring suarga, panjak duéné sapunapi? Sampunang Iratu dados Déwa, sampunang Iratu dados panglingsir. Malinggih Iratu, malinggih kemanten, nrima gajih manten Iratu, sakéwanten nénten uning pikrimik panjak duéné. Barang kangkung pua kita, mabener wirikanang satur anta kaya mangké. Sang Hyang Binakadi, Sang Hyang Narada, awinan awak tujel nah, luih kadi lagi kanang salang kago kaya mangké. Apa marmitanian dalang kago? Kanang ruk kanang marcapada, bodo talian. Wit sangkaning singsal, margiang luih kanang yadnya. Yan mangkana anak mangké, pada mijilakena luir kanang kaadnyanan té. Apa nimitanian kigelaraken maring kanang mercapada? Nimitanian mangnemu sida sada sidi rahayu jagat Medang Kemulane. Sira Bhagawan Narada mamitang lugra kadi rasa. Titiang pinaka Ki Dalang Kangkung. Risampun titiang sida manados dalang samirana, dados titiang dalang kangkung. Sida titiang negunang sira Sang Hyang Tiga. Anglukat, anglebur malaning letuing buana agung mang buana alit ring jagat. Patut titiang netunang Sang Hyang Iswara, Brahma, Wisnu. Tumedun marep. Oh, dalang kangkung pua kaya mangké. Yan tuhu mangkana legi kanang kaya mangké. Enak. Tumedunaken sira Sang Hyang Tri Purusa. Iya, nimitanian barong suari itu kalian. Déwa, Sang Hyang Iswara pua kita. Yan tuhu samangkana legi kata kaya mangké. Muang dalang kangkung. Enak, peparang, tedun mari gadang mercapada. Aksama, aksama, Hyang. Mamitang lugra titiang ujah. Wacanan sira Batara Iswara. Aksama akena, aksama akena, Ratu. Sakéwanten titiang pacang ngiring. Minab Iratu sampun pawikan. Déwa tedun mari kadang mercapada tan wénten, tan dados mapawayangan déwa. Mangkin sané nangkin sapunapi atok Hyang Bedawan Rada. Mangda nénten sami panjaké ngaku nepukin déwa, ngaku nepukin Batara, yéning Batara tedun mapawayangan déwa. Mabener wirikanang saturan terus ida dalang kangkung pua kita. Iya, nimitanian. Tan sayogya tedun maning kandang mercapada. Marupa déwa maka luir kandang satua ratu. Mangké kadiang punapa luir kandang kéto. Bapak, mangké dalang kangkung ngredanda sira Sang Hyang Tiga. Sira Hyang Brahma manadi topéng ban. Batara Wisnu manadi télék. Sira Batara Iswara pinaka Sang Hyang Pasupati. Tedun. Sang Hyang Iswara pua kita. Yan tuhu mangkana kadi ling sira dalang kangkung. Lah, kita mangké. Enak sigra, sigra. Wipraya matemahan Sang Hyang Iswara dulu tadi. Yan mangkana kadiang apa dalang kangkung? Matemahan sira Banaspati. Ah, bener, ah, bener. Satua ratu. Wah, yén sama kana nak. Jumujuk pada kandang Brahma Loka. Atangkilakana sira Sang Hyang Brahma. Enak, yan mangkana pada peparang, peparang. Ratu, sané mangkin Ratu masih kiaring Ida Batara Brahma. Anu karem sarwa déwa anugraham. Rai lampah sira. Oh, wang ning Brahma Loka. Mamitang lugra titiang ring Ratu Sang Hyang Iswara. Punika taler Ratu Paduka Batara Sang Hyang Narada. Angan pelungguh toko ring Ratu. Amatura kita. Duaning sampun prapta iriki ring Brahma Loka. Mangkin ampurayang. Duaning panugrahan Ida Batara Tiga Unang titiang nadun sira Sang Hyang Tiga. Mamitang lugra titiang. Nah, dalang kangkung tua kita. Uwit sangkana I Déwa turunan Sang Ida Batara Brahma. Lan mangkana makénak sira Sang Hyang Wisnu bipraya ngrana sika. Lah, kita mangkin lumah. Wakula. Hyang Brahma inganika. Enak. Pada pamicila kainganika. Enak agenu rasa badu rasa lawan sira Sang Hyang Tiga. Brahma, Wisnu kalawaning Iswara. Yan mangkana mabener, mabener luwih rikenang satua ratu dalang kangkung kaya. Dados matiosan tata wedanan Palungguh Cokor I Ratu. Rikajak tedun Ida Batara Brahma sampunang sumania. Titiang Bagawan Narada wateking ganarwan Palungguh Cokor I Ratu. Sadia pacang ngiring tumedun marikanang Praja Menala. Déwa, Déwa Sang Hyang Iswara kuwa kita. Mabener, mabener wikanang satua ratu. Indah kadi sira. Di dalang kangkung. Rah. Enak angrana sika kaya mangké. Mangkin. Temangan sira Sang Hyang Iswara. I Ratu pinaka dutan swargan, yén sapunika durus. Sang Hyang Narada Bagawan Narada ngiring sareng-sareng ngrastiti mangda sida Ida Batara tedun marikanang jagat raya. Ah, yan mangkana. Atur titiang majeng ring Ratu. Pada peparang, peparang. Krama adat Banjar Bebalang lanang. Inggih, durus. Tedang manera ring utama mandala. Ratu Batara Iswara, durus. Pisan titiang matur. Majeng ring Palungguh Cokor I Ratu. Krama adat Banjar Bebalang lanang. Ledang rauh ring utama mandala, iraga ngiring Ida Batara tedun. Malih pisan titiang matur majeng ring prasayang Ida Batara. Durus ngraragenang linggih ring ajeng tanguran. Malih pisan titiang matur majeng ring prasayang Ida Batara. Durus ngraragenang linggih ring ajeng tanguran. Matur suksma. Ayo. Yén suba Batara mabaosan. Gemetar ikanang pertiwi tala. Nanging Hyang Brahma tan wenang mapawayangan déwa medal mrekanang praja menan déwa. Adil ling tenang sira Sang Hyang Iswara. Para déwa tan wenang mijil anéng mercapada. Atemuan maka déwa. Yan mangkana mangkin kadiang punapa muditya? Sapunika patut kadi wecanan Palungguh Cokor I Ratu. Yéning sampun marupa déwa nénten dados Palungguh Cokor I Déwa tedun ka mercapada mapawayangan déwa. Mabener, genah, anyuti rupa manadya topéng bang. Ida Batara Brahma pang tawang ci buka ajak dadua. Dadi matemahan topéng bang. Ida lantasan Batara Wisnu. Manadi Ida Télék. Ini awinan tan sida Ida tedun marupa déwa. Ida Batara Iswara. Banaspati Raja Barong Swari tetuturné. Titiang angob kadi rasa titiang ngantenang sapamedal Ida Batara Tiga lho. Ibu Dalang Kangkung, yén suba Ida ayat medal, kadi ling kanang Dalang Kangkung, gumeter kanang pretiwi tala. Puak kulit! Hyang Brahma, koingan niki. Enak pada temeton ring anika kayu kayeng mangke. Yayat yeki sira Brahma, Wisnu, Iswara, sida temeton marikanang jagat raya. Anglukat sahananing malaning letuing Buana Agung Mang Buana Alit. Ampun, sira Sang Hyang Brahma. Mabener, mabener, duwé kanangkan adi saturanta Sang Hyang Narada. Sang Hyang Narada lawan sira. Dalang Kangkung, lah yan bipraya menah kaya mangke. Iya, iya, tieki, Batara Iswara sida manadi Banaspati. Lah, mabener, mabener. Kirasa gumeter, kéngkén ya pamedal Ida Batara. Mangkin Iratu patut makayun-kayun. Risampun Iratu jumujug marikanang praja Manala, irika Iratu wenang malungguh ring catuspada. Kéto masih cai muka ajak dadua. Pinaka ganarwa marikanang swargan. Sing cai dadi lempas ajak dadua. Enak, mangke antiak kena. Ri pawijilan, ri pamedal Ida Sang Hyang Brahma, Wisnu Iswara kaya mangke. Inggih, titiang pacang ngiring Ida tadi. Wakulun sira Hyang Paduka Batara Oh, Cokor Ira. Yang cara nyambung. Iya. Ini yang penuh. Mapan wani dalang kangkung ngajap-ngajap Hyang Brahma. Minget dalang kangkung pinaka putran Hyang Batara Brahma. Wantian gumeter ikanang pertiwi tala bayu teja apah muang angkasa. Yata pamikiran Hyang Brahma kaya mangké. Mangké nak, titiang pacang ngiring. Puas tapi. Dalang kangkung titiang tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Paduka Betara. Kasayang antuk Begawan Ratu. Sira Betara Iswara. Pacang nuntun Hyang Paduka Betara tedun marikanang jagat raya Palungguh Paduka Betara. Mangda sida Iratu tumedun marikanang jagat raya sinareng ring Betara Iswara. Terus Iratu mangkin masikian mamargi Iratu jumujuk marikanang swarga loka tangkil ring Ida Betara Wisnu. Terus. Oh, yén pamargin Betara ban-ban alon. Iya. Sané mangkin Iratu durus ngrana sika. Mangda sinarengan. Iratu tumedun ring Ida Betara Iswara. Betara Wisnu manut sinarengan tumedun. Durus. Durus sané mangkin Iratu ngrana sika, mangda sida tumedun sira Wisnu kalawaning Iswara. Oh, sira Sang Hyang Iswara. Mabener kanang saturan ke sira. Dalang kangkung. Majantosan sami mangkin. Kaya mangkin kita ngrana sika. Dini matebangan sira. Angga pati manas, pati manas, pati raja. Ah, makusta. Mangda sida sapisanan tedun Wisnu kalawan Iswara. Punika durus, durus sané mangkin Ratu ngrana genah. Ngrana sika anggan Palungguh Cokor I Ratu, titiang nyantos sapamedal Palungguh Cokor I Ratu manados Banaspati Raja anggan Palungguh Cokor I Ratu. Yan mangkana ling kanang Sang Hyang Brahma. Datan singsal. Yan tiang gumeter ring kanang pertiwi dalu mijil sira Sang Hyang Wisnu. Wah, Sang Hyang Iswara. Lihat, lihat. Aduh. Betara Wisnu, Brahma. Dur. Oh, pang tawang ci jana jani. Né, pamedal Ida Betara. Yan mangkana mrikanan satua ranta. Sira ganarwa apa kita? Ah, oké, lemari. Ah, jarak. Betara Suara. Jumujug mrikanan praja Mandala Patembahan Banaspati. Nah, kita angetut akan apa marginé? Yah, yan nang samangkana, kemu jani cai, ka patus-patus. Siagang, linggih Ki Dalang Kangkung, pacang ngrana sika, di ditu di pempatan agung nyen bapa. Udah. Déwa! Sang Hyang Iswara mangkin ling ikanang sida Sang Hyang Rerati. Ri sampun manadi topéng bang kaya mangkin. Déwa! Dalang Kangkung tua kita. Ah, pratiaksa. Pratiaksa luwih kadang sira. Panadian sira Sang Hyang Brahma kelawan Sang Hyang Wisnu. Margita ri tuas nira Dalang Kangkung sida ngamedalang Palungguh Paduka Batara sané mangkin. Kadi rasa ring Siwa Dwaran titiang rahayun Palungguh Paduka Batara. Mangkin Palungguh Cokor I Ratu sareng tetiga patut ngamertanin Panca Maha Buta. Aksama akena taler titiang panugrahan Palungguh Cokor I Ratu ring sikian titiang. Pinaka warih Paduka Batara titiang Ki Dalang Kangkung. Lut! Sira Sang Hyang Brahma kaya mangkin. Ngakita Dalang Kangkung. Reh Brahma Wisnu Iswara napak maring kanang tapa patu. Sira Dalang Kang. Bakal Sang Hyang Rade Yandi Praya amutu maring kanang swarga loka. Lah, sigra. Margiaken ulun kanang yadnya. Ya, titiang Ki Dalang Kangkung. Yén ten I Ratu nyareng titiang, ngredana Sang Hyang Tiga sira malih. Bang Hyang mangda tedun Ida Batara Banaspati. Irika patut angguh Paduka Batara amor mari kanang swarga. Yén mangkana ling kanang sira lagak menak pepareng-pepareng lawan sira Sang Hyang Rade. Yan bibarya nuntun sira Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, kula. Pakulun Hyang Paduka Batara. Hyang Iswara matemahan Barong Iswari. Medal, medal sané mangkin Ratu. Lah, mabener, mabener, luwih kanang saturan sira Sang Hyang Dalang Kangkung. Iya. Déwa, Dalang Kangkung suud itu. Enak tonton, tonton. Ri sapamedal sira. Minakadi Sang Hyang Aji Pasupati. Oh, inggih, durus, durus, I Ratu mijil. Durus, durus, I Ratu medal. Ulah mabenar-benar apan sira. Sang Hyang Narada pinaka pada daning swarga sampun mangkin tedun daning tempat. Enak, enak, tedun, tedun. Wah, kulit! Sang Hyang Iswara palungguh cokor I Ratu. Sampun I Ratu sané mangkin manyuti rupa madados banaspati, madados barong suari. Brahma, Wisnu sampun tumedun. Sané mangkin unas. Jumujug parekanang catus pati. Mangkin nak, jumujug parekanang catus pati. Lampah nira yang tiga. Oh, Brahma, manukaram sarwa déwa nugraham. Arcanam sarwa budanam. Tuh, aku lu. Iriki sampun I Ratu nang. Rikala uku dungulan wenang I Ratu anglelawang. Panyomya, panca maha buta. Oke, sané mangkin ngiring. Jumujug marekanang catus pati. Ayo, ngiring. Terus. Kosong tapi gargita tiang sira dalang kangkung. Duaning puniki ciri cihnan sira. Tumedun sira Sang Hyang Rohini. Rikaliakan. Mangkin wenang palungguh cokor I Ratu, anglukat sira Betari Uma. Ida Hyang Durga sida manadi Uma Déwi. Mangkin yayat titiang jantosakana. Mapan ana cihna mijil sira ipunta Betari Durga matemahan sira Sang Hyang Rohini. Yatian gumeter ri kalang pertiwi tala. Wana pamijilan sira Betari Durga matemahan Rohini. Mangkin palungguh cokor I Ratu sareng tetiga. Lukat Betari Durga manadi Uma Déwi. Katon palungguh cokor I Ratu ring catus pata. Wateking butan Betari Durga. I Ratu wenang mangkin nyupat, watu wenang nyumian butan. Palungguh I Ratu nglukat buta iriki ring mercapada. Titiang dalang kangkung pinaka dalang palungguh cokor I Ratu. Uli sampun titiang sida nyumian butan palungguh cokor I Ratu. Ngredana titiang rika ring gumuk agung. Irika wau titiang dados dalang sapu leger titiang wit panugrahan palungguh cokor I Ratu. Ayo. Panugrahan Palungguh Iratu ring Siwa Dwaran titiang, linggihang titiang sané mangkin. Ratu. Oh, inggih Ratu, Paduka Batara Durga titiang ujah. Oh, Sang Paduka Batara Brahma. Ratu, Ibu, Ibu Agung. Titiang Batara Brahma pedek iriki ring Catuspada. Mangda sida sira Sang Hyang Tiga ngalukat, ngalukat ipun Ida sané mangkin. Mangda sida Palungguh Cokor I Ratu ngamertanang nyobiang butan Palungguh Cokor I Ratu iriki ring Mercapada. Mangda sida sada sida rahayu panjak duéné riki pamekas ring jagat Sawangan, sida anemuang merta muang tirta. Inggih durus, titiang pacang ngiring, pacang ngiring. Sané mangkin Ratu Batara Wisnu, siaga-siaga Palungguh Cokor I Ratu. Malinggih, siaga-siaga. Duaning pamedalan sira Batari Durga pacang ngatak sahananing butan Ida. Mangkin wenang Palungguh Cokor I Ratu ngalukat istilanipun ta manadi Uma Déwi. Nika ring swarga loka, mangda sida ngemban swarga irika. Yayati eki dalang kangkung. Ngredana sira Hyang Durga Bhairawi. Mamakané sida manadi Sang Hyang Rohini. Sida anyomia sahananing butan sira Batari Durga. Durus Ratu majantosan riin. Alon-alon Palungguh Paduka Batara. Duaning titiang éling ring pisaman sira Batara Wisnu, pisaman sira Batara Siwa. Rikala tengahing latri, yan hana manusa aturu marikanang telenganging rati, katadah dening butan sira Batari Durga. Mangkin Iratu sandikala puniki Ratu, mangda nénten Iratu rebab sareng ipun Palungguh Cokor I Ratu. Siaga-siaga duaning ipun Palungguh Cokor I Ratu angatag buta, ros angatag buta sané mangkin. Oh, kulun Sang Hyang Rohini. Hyang Durga anggan Palungguh Cokor I Ratu. Ri kanjeng Hyang Paduka Batara. Palungguh marikanang catuspada. Sanyang catur buana Palungguh Cokor I Ratu. Ri kanjeng Palungguh Cokor I Ratu. Palungguh marikanang marga tiga. Sang Hyang Sapu Jagat Palungguh Cokor I Ratu. Ri kanjeng Iratu ngamertaning sahananing liak. Hyang Durga Bairawi. Mangkin I Ratu nyomia sahananing buta, Sang Hyang Rohini Palungguh Paduka Betari. Brahma, Wisnu, Iswara, katekaning titiang dalang kangkung. Tedun marikanang jagat raya. Mangda sida anglukat Palungguh Paduka Betari, muang butan Paduka Betari. Anglukat Panca Maha Buta. Yantian geger ri kandang suniantara. Wadi gelap gumarasah marikananing praja manala. Geger ri kandang Sang Hyang Ibu Pertiwi. Geger akena wananing swarga. Mapan kangredanan sira Betari Durga. Ri Kanjeng Ida Bepraya. Agenurasa panurasa lawan sira Sang Hyang Tiga Sakti. Yantian rem-rem ri kandang sudiantara. Dadia babutan di kandang jagat raya. Ri Kanjeng patemon Siwa kalawaning Durga. Matemuan Kala Ludra ngaranira. Sané mangkin sampun panumayan Palungguh Paduka Batara. Agenurasa panurasa. Yan tiwa geger kakenu. Hyang Durga matemahan Sang Hyang Rohini anggan Palungguh Paduka Betari. Pasang tabih, pasang tabih dalang kangkung ri padan Hyang Paduka Betari. Wah, ini. Iya. Sida titiang nedunang Hyang Brahma Wisnu Iswara. Mangda sida anglukat Hyang Paduka Betari. Amor marikanang praja Mandala madadi Uma Dewi. Waksama! Waksama kena. Yan sama kena. Aganu rasa, baru rasa sawat yang tiga. Sira dalang kangkung beprana jemujuk marikanang catus pada ngredana sira Sang Hyang Sapu Jagat muang Sang Hyang Catur Buana. Ariwas marikanang jagat srana. Ulun bepraya ngredana marikanang gumuk agung. Ya, sira dalang kangkung bepraya jemujuk marikanang gumuk agung. Jadi. Pak, tolong Pak, melinggih Pak, pisan Pak. Udah boleh ya, foto bagus Pak. Duduklah sebentar. Kak, boleh, Kak. Ini tiang dulu, Pak. Mas menang ya, Bapak. Loh, tiba-tiba. Tuh, meneng, meneng, meneng. Panjang sini.